ini adalah informasi tentang suara yang bunyi di tangki Ninja 250 Fire. Mungkin bisa diperhatikan ya suaranya. Nah, itu mungkin beberapa suara ya tadi yang terdengar. Mungkin nulis bisa didengar lebih jelas lagi pakai headset ya. Nah, itu sebenarnya normal teman-teman. Jadi karena posisi bensin sedang tidak full, sedikit, jadi menguap gitu tuh, posisinya menguap. Nah, itu sebenarnya sih normal sih, nggak ada masalah, normal. Jadi buat teman-teman yang pengguna Ninja FI lama, nggak usah khawatir kalau ada hal seperti itu. Jadi itu proses penguapan yang masuk ke sela-selanya. Ini mungkin bisa didengar lagi nih suaranya. Nah, mungkin itu kali ya, bisa lebih jelas lagi kali ya, bisa pakai headset kalau mau lebih jelas lagi. Nah, itu sebenarnya sih nggak masalah. Jadi apa eh, itu hal yang normal sebenarnya untuk motor Ninja yang sudah dipakai sejak lama gitu tuh. Jadi karena posisi bensin sedang tidak full, sedikit, jadi tergoncang-goncang, jadi ada uapan, dia keluar dari sela-sela tutup tangki itu, keluar sela-sela tutup tangki. Karena di tutup tangki itu kan ada semacam seal atau karet gitu ya, karena udah semakin lama dia tuh biasanya mengeras atau gimana gitu tuh. Nah, itu keluar dari sela-sela tutup tangki itu. Itu sebenarnya sih nggak masalah teman-teman, itu hal yang normal, jadi nggak usah khawatir, nggak ada kerusakan, itu wajar-wajar aja. Bukan cuman ini aja sih, jadi pasti bukan hanya Ninja saya aja itu, jadi semua Ninja FI old yang lama gitu tuh semuanya sama gitu, seperti itu. Jadi kalian nggak usah khawatir, aman. Tadi saya sudah cek kiprok aman segala macam, suaranya itu memang ada di tangki bensin. Nah, sekarang saya mau cek dulu ya, apa namanya, bensinnya nih sedikit apa enggak nih ya, biar teman-teman tahu bahwa bensinnya ini memang hanya terisi 2 bar aja gitu tuh, dua strip aja, makanya dia tergoncang-goncang. Karena dia kan 17 liter ya, 17 liter kalau cuma dua dua strip doang tuh paling isinya berapa liter doang gitu. Nah, makanya dia apa banyak gas yang muncul. Nggak masalah sih, normal. Nah, ini kita nyalakan tuh, cuman 2 bar doang ya, 2 strip doang, sedikit kan. Coba kalau diisi full tank, kalaupun masih ada bunyi berarti ada udara yang keluar. Sebenarnya sih nggak masalah, nggak masalah, itu normal kok.